panjai kitai. Au, diatu kitai betemu baru neh ba tampung cherita Empulu tu tusun ti ke 40. Nyadi kita udah ninga ke cherita tu dilengka ka aku suba. Ba senentang sida neging ke begau laban emparan tu ke nyau deka luput laban pengkelan ilum pinang. Udah iya ke bejaku enda entu manah didinga orang mayuh dia lebih agi iya ke ngumbai nibung nya anak orang jadi mali. Nama deh meda emparan nya tadi nyut pelut mata nyau jejengap amat baka ke nyuka luput dia deh orang ke bisi dia nyu sama ngena tudah anak penemu iya ke engka penemu ke kemisi ke mih nya. Duji ke magang dikena ngidup ke emparan. Taja pia enda ga emparan nya tadi berubah mengkang chekal laban ilum pinang nya tadi lekat ba batar kong iya din. Nyadi emparan tu ku cherita udah mati bini tang anak iya mayuh nya dia. Nyau beterauh bala anak iya nya ba meda apai sida nya pedis endar. Nyau deka luput nyau ngelingkang sebelah ruai nya dia. Sulah menyadi emparan ke biak bini neging sama udah bekerinyui ai mata iya nitik meda menyadi iya nya tadi pedis endar. Sida lalu ngangau ke orang da bilik ngasuh mai ai. Ke kena nanjah emparan ku jaku. Ngicha ke iya nya tau belinsur manah. Sida iya lalu ngangau ke berdai anak dara neging ngasuh iya mai ai ari bilik. Nyadi bala bukai lebih agi sida ke datai ari ruai mensan iya ke datai nyertai iya nibung seruai apai iya. Sama agi jenuh duduk ba pantar di atas din ngelila ke orang ke begau ba tengah ruai nguji ngidup ke tudah emparan tu tadi. Taja pan neging seduai labuk endang udah minta kasih ke nibung ngasuh ngidup ke emparan tang nibung sigi lalu bedau ke kebut. Nyau kepuas udah nya tadi meda emparan nya nyunda belinsur dia labuk lalu begeguai tama ke bilik. Enda lama udah nya dia iya lalu pansut nanggung piring ngena pinggai ke ruai lalu enda kakang nunga ke nya ba mua nibung. Nya tu igat aku nibung ngena piring tu aku aya di labuk tu. Nunduk ensuruk ba mua di anak. Minta kasih ngasuh adi angkat lalu ngidup kaya di emparan nya. Kami bukai tu nya udah abis penemu. Pia ku labuk. Udah tembu labuk ke nyebut jaku nya tadi. Udah ngengkah ke piring ba nua ba mua nibung nya. Dia berdai ke rasuh sida mai ai ari bilik lalu minching genuk pansut ari bilik. Sereta iya merening ngagai ruai ke alai orang begau dia nibung pen lalu merening kiya ga. Seduai iya lalu sama tepeda pangan diri. Tak ada tekenyit nibung ai. Lebuh iya tepeda ke mua berdai. Berdai pan pia ga ada berenyut asai ati iya debai kesal tepeda ke nibung. Seruai iya nya tadi sama udah bisi mimpi meda mua pangan diri. Nibung ingat bendar iya ke mua indu ke dipeda. Iya alam mimpi ke dipadah kaki iya Raja Empeliau apai Bujang Ilau. Apo ku ati Nibong, nya mih enda ke dipeda aku dala mimpi dipadah kaki Raja Empeliau sapa enda nya kini. Anak aya Neging tauka indu temuai datai kitu. Pia ku ati Nibong tu tadi. Iya endang enda ngelala berdai lalu enda mega nemu nya anak iya nama nya anak aya iya neging laban nya meh keterubah iya nya tadi niki rumah panjai lama sida iya kenyau ari iya ke ada ba langkau umai sida iya din da kampung din. Udah ke nyua ke genuk ai nya tadi ngagai orang dia, tudah berdai lagu lalu nyurut kediri iya ngagai tisi pintu ba bilik sida lalu bediri dia ngemata ke orang ke nguji deka ngidup kaya iya emparan nya tadi. Tudah emparan majak meh nya mengkang ke kasak nya ulih orang masung iya nya tadi. Baka ke deka mutuska seput iya. Udah iya ke di tunga kaya iya labuk ngena piring nya tadi, dia nibung lalu angkat mansang ngagai orang ke deka nguji ngidupka emparan. Benung nibung ke bejalai ari pantar ngagai ruai besai nya tadi, orang benung nanjah emparan ngena ai. Ba genuk ke dibai berdai ari bilik nya. Nya meh tudah emparan nyu jempuk mua. Jempuk pala laban ai segenuk nya tadi. Tang taja pia bedau ga iya nya. Lalu enda belinsur, enda ngeleda tak majak melut mata nyu rerangap. Meda nibung mansang ke iya, dia labuk lalu ngasuh sida ke bediri semak nya dia rari mindah ke bukai. Eh, uji rari kita ke semak emparan nya. Nya iga nibung datai ke iya, pia ku labuk weh. Sertai datai dia nibung lalu duduk iya. Duduk dah semak emparan nya. Duduk da dunggung ku orang. Au ari muak ari pala iya. Nibung lalu megai iya kening emparan sereta jari iya terengkah ba kening emparan. Emparan pen lalu enda engkuda agi. Iya majak jenuh. Tang agi ga getar mata iya agi lelintu. Tang nyawa iya nya tadi enda rerangap baka ke udah. Orang ke dia sama enda memunyi meda nibung ke nguji deka ngidupka emparan nya tadi. Enda lama udah nya dia nibung lalu merening ngagai mua pintu bilik. Peda iya bedau bediri dia ga berdai. Wai, ku iya ngangau ka berdai. Ka penda ngasuh dik ga aku. Laban nuan ka udah mai ai ngena genuk nya tadi. Uji ai basu iya ke ba mangkuk semak tiang para kita bebilik din. Ambi deh wai lalu bai kitu keh. Pia ku nibung nganu berdai. Ka memalu tudah berdai laban iya nya tadi nyau tingat ka mimpi iya ka udah meda nibung tu ba kenyap iya. Udah nya dia berdai lalu tama ke bilik baru ngambi ai basu teku nibung nya tadi. Berdai ngasai ka endang Nadai ai basu munyi ke dipadah ke nibung nya tadi. Laban semua pinggai enggau mangkuk ke dikena sida makai tengah hari nya endang udah dibasu iya megang. Iya lalu mansang ke dapur. Datai iya din, iya endang amat nadai tepeda ke ai basu dalam mangkuk teku nibung nya. Mangkuk pinggai mayau bisi meh nya dia. Mangkuk pinggai mayau nya endang amat bisi ai. Laban kena pechik sida ke bebasu pinggai dia tadi. Pinggai mayau nya endang mayuh ai nya dia. Tak ka kekakang ati berdai wai deka nanggung mangkuk pinggai mayau nya tadi. Meda baka nya dia iya lalu nikal baru pulai ngagai mua pintu. Datai dia iya lalu bediri da degi ba mua pintu. Lebuh nibung malik dia iya peda ke bedai nadai mai mangkuk ai basu munyi teku iya nya. Nai ni mangkuk basu nya ruai? Ku nibung nanya berdai ari iya ke duduk semak emparan nya tadi. Nadai wai. Nadai ke bisi meda ai basu. Ba mangkuk teku di nya, ku bedai nyaut nibung. Ka malu-malu tudah tuai tadi nyaut nibung. Nya iya meh nya wai. Nya meh baik di. Pia ku nibung, ai basu kayan dia. Berdai lalu nikal baru pulai ke bilik. Orang dia sama alit endar ati ninga nibung ka minta ai basu pinggai mayau. Dasuh iya bai berdai nya pulai nama nya keruai. Enda lama deh nya berdai perlu datai baru ari bilik lalu nanggung mangkuk pinggai mayau sida iya iya ka setengah penuh meh laban ai. Nya tadi, iya perlu nyua ke mangkuk nya ngagai nibung. Nyu ke getar tudah anak jari berenai tu tadi nyua ke ai ba mangkuk nya ngagai nibung. Peda kenu ai ke dalam mangkuk nya nyau begelemang pak pengamah mangkuk nya laban nya pingai mayau doi. Lalu pingai nya. Mangkuk nya tadi sigi enda kala dibasu orang. Enda nemu ni pengelama iya. Au udah iya nyambut ai ba mangkuk nya tadi ari berdai dia nibung lalu ngirau ai nya ngena jari iya. Nya meh ku cherita wai nemu deh. Semua iga asi iya ke nyau bari teda empa mayau deh. Nyu bechampur nyau bechampur enggau ai iya ke digirau nibung nya ngena jari iya. Udah nya tadi dia nibung lalu enda chechamang lalu nyua ke ai nya lalu nyiuh ke iya. Tak siuh ke iya ai nya tadi ngagai mua emparan ke agi rerangap agi jejengap. Mata iya ama pejam, ama menchelak, ama kelanit, ama betutup mata iya nya tadi. Nama agi deh mua emparan penyo peperak laban leka si iya ke lekat ba mangkuk mayau nya tadi peda kenu emparan lalu nyingit kediri lalu enda ke kebut agi. Aaa udah gerai adah. Anang irau kita. Aaa udah tu baru kita tau nanyah iya ngena ai bukai pia ku nibung. Udah nya iya pan lalu angkat mansang duduk ngagai pantar kin baru. Nyadi udah tudah emparan nya tadi pan lalu ditanggung orang ngagai tempuan dia meh tudah iya nya tadi ditanjah orang baru ngena ai ke beresi agi meh kena masu iya. Kira sebatang ruku dinya tadi dia emparan pen nyulih duduk iya nyau tebatuk-batuk iya nya tadi. Iya penyu idup pulai baka selama. Iya pan nya tau angkat lalu mulai kediri ngagai bilik iya empu udah nya. Udah ngelebus pengawa ke ngidup ke emparan nya tadi, sida sebuat pen lalu duduk begempuru baru ba ruai neging nampung randau sida ke dulu agi ari nya. Tudah neging lalu bejaku minta ampun. Ketegal utai ke bangai nyelai nyadi baka nya. Iya endang ngaku pengawa nya bisi salah dikereja iya. Udah neging ke bejaku tadi, Dia Megung tu lalu bejaku ga ari tisi. Aku kena bejaku laban asai ke bisi ga utai ke deka disebut. Nya alai aku minta ampun baru ngagai kitai semua, kitai serumah enggau semua pengabang. Pia ku tudah Megung ngepun ke jaku iya agi. Ndai bejaku maya nadai nya bangat tak dek kenangi ke dek bejaku dah. Nuan ke sigi aruh iya bejaku laban ne kitai serumah tu nadai lebih ari nuan ke nemu pasal adat enggau pengawa umai taun kitai. Pia ku Labuk bejaku nyaut Megung nya tadi. Nya migat abuk. Aku endang kenyau ari kitai ke pansut ke tanju tumu pagi tadi. Endang bisi endar pengirau ati. Tang aku enda berani nyebut laban utai udah pansut magang. Enti utai udah ayan kitai enda patut mantah pengawa uri nya laban nya ga gaya utai. Iya ke disedia ke orang ke empu pengawa. Enti kitai bisi meda utai enda datai enda sangkai bisi kurang bisi lapang bisi timpang. Kitai besampi dalam ati minta pengasih ngagai Petara ngambi sida iya enda ngachau enda ngeregau lebuh ke dasuh orang nya megai pengawa. Nya baru Petara nemu. Nya ukai penyalah kitai. Nya alai nyau pulai ngagai utai ke kejaku ke kitai tengah hari tu. Igat Ging. Aku endang ngasaika pengawa ditu sigi agi ka rapas-rapas bedau umbas. Empai nuntung bedau besabung. Ngengai pan di nya enda tau enda di berengkah ari pun baru. Tang jalai kitai ngereja utai tu baru, kitai betanya dulu ngagai bala mayuh. Ni ke patut asai. Nya meh titih ke kitai. Pia ke Megong bejaku. Udah ke ninga jaku Megong nya tadi ne semua sida ke dia nyengkaum bala pengabang ari menua bukai ari rumah bukai ke datai ngabang kia ke nadai memunyi siku. Sida iya enda berani nimbal jaku Megong nya laban sida iya endang ngasaika pengawa neging nya sigi amat bisi salah. Meda mensia mayuh tadi nadai memunyi dia deh neging tu lalu bejaku baru iya. Aku tu nya endang amat baka perau sigi amat chapir. Nya aku minta lekat ke kita laban iya chapir minta kita nya ngandung aku. Sigi amat suntuk penemu aku tu. Nya kebuah aku tu minta tulung sigi ka rebah baka rumah nya kebuah aku tu minta sukung. Pia ku Neging bejaku ba mua mayuh dia. Agi ga mensia mayuh tadi nadai memunyi enda engkeretik. Nyau kelama udah nya tadi meda orang tu nadai berani siku bejaku. Dia tuba lalu mansang ngagai Neging lalu nelai iya. Unggal apai endu berdai. Minta ampun aku bejaku enggau nuan. Uji anak aku nya dum nibung nya. Bai di berandau. Kediri begulai enggau aya Megong nya. Engka anak aku nya ulih nunjukka di jalai ke tau dikena di ngaduka pengawa ditu baru pia ku tuba bejaku enggau Neging wai nelai iya. Au ti iya pia asai penemu di. Apai endu. Manah meh nya. Pia ku Neging nyaut tuba weh. Udah nya tadi dia Neging lalu ngasuh Labuk ngulu ke bala temuai ke ba ruai nya dia berami ngirup lalu bepakai ke utai ke bisi ayan dia meh. Neging lalu ngambi manuk labang ke besapit tunjuk ba kaki kiba nya lalu dikena iya nya miau nibung seduai Megong. Nya dom nibung seduai aya Megong. Aku mai seduai nitih ka aku. Nyadi kita bukai ditu meh kita dulu aku minta ampun ninggal ka kita laban aku tu ka mindah sekejap. Tu bisi unggal ku labuk enggau bala bukai bisi enggau kita ditu berami ditu pia ku Neging bejaku. Udah nya tadi dia nibung Megong enggau Tuba pan lalu nitih ke iya. Din kitai dalam bilik din nadai orang ngachau kitai berandau pia ku Neging. Sida empat lalu tama ke bilik. Neging lalu mai sida iya duduk ba bilik besai. Nadai tentu orang dalam bilik semina sida ke indu-indu iya ke empara aja bisi di bilik dia. Eno uji ngawa ka kami sida ai tu tuak dulu ah. Pia ku Neging ngangau ka anak dara iya berdai nya tadi. Ni indai dih nadai ayan deh. Pia ku iya nanya ka penunga bini iya meda bini iya ke benama Sulah nya tadi nadai ayan dia. Nyin indai ba bilik sida iya emparan ku anak iya ke benama Berdai nyaut. Baru apus jaku Berdai peda lalu datai Sulah tama ke bilik. Iya lalu nuduk kediri semak sida empat dia. Enda lama deh nya bedai perlu datai ka mai ai tuak ngagai sida iya kia. Nya meh ku jerita bulih amat nibung seduai berdai tu beperening pangan diri weh. Nyu baka ke deka tebelengka au kitil ai tuak ke ketanggung berdai nya tadi ari jari iya. Laban ati iya ke nyu kesal deh. Udah sida sama ngirup, dia Neging perlu bejaku madah ke kebuah iya ke narit sida tiga nya tama ke bilik. Aku sigi ngelempai ke semua utai tu ngagai kita tiga. Laban aku nemu ari pemayuh kitai ke bisi ditu maya tu sigi enda Tilengka ke kita ba semua pengawa ke dikena ngadu ke baru pengawa aku tu. Minta dek bejaku baru aya Megong laban nuan tu tuai agi ke kitai ditu. Pia ku Neging bejaku sambil iya merening ngagai Megong. Emm. Jako aku udah ga dipansut ke tadi kan ba ruai din. Semua kita udah ga ninga magang nya alai aku kira ke ngena kediri bejako ditu laban ngawa kuchuk tu enggau apai iya mansut ka penemu seduai iya. Aku sigi mantu aku sigi nyukung sigi nulung ba senentang iya kuliah enggi aku. Pia ku tudah megung tu bejaku nimbal jaku neging nya tadi. Ndai ti pia iya ka penda seruai menyanak meh unggal mansut ka penemu seruai. Pia ku Neging ngelampat jaku nya tadi ngagai Tuba enggau anak iya Nibong. Lama diri ke tudah Tuba enda munyi weh. Udah nya baru iya bejaku. Aku tu pia ga apai endu amat manah aku tu agi biak. Tang aku nya enda berani mansutka penemu aku enti nyau ngenang pengawa ke deka dikereja ditu. Nya alai aku ngasuh nuan Medom madah kaya nuan nama bansa pengawa ke patut dikereja iya kena iya ngaduka pengawa iya baru. Pia ku Tuba bejaku sambil nguing ngagai anak iya Bong. Ninga apai iya nyebut jaku nya tadi, nya baru Nibong lalu bejaku. Au. Enti Enti kita nya ngasuh aku bejaku, bejaku ga aku pia ku tudah Nibong weh. Ka bisi gegetar jaku tudah tuai. Laban kadang nemu berdai nya sigi ninga utai ke disebut iya. Nyadi berdai seruai indai iya duduk jauh mimit ari sida empat nya tadi. Tang sama ninga utai ke disebut iya. Nibung lalu madah ka atur pengawa ke patut dikereja iya neging nitih ke utai ke dipadah ke Bunga Nuing ngagai iya lebuh seruai ke tanah din. Nyadi baka tau orang ke megai piring dia iya asuh aki megong laban iya ukai semina tuai bulu tang iya sigi aruh nangkup pengawa nya. Lebuh kita miring pagi tadi kita nadai ngadu ka piring Raja Remaung. Sida tu sigi datai iya ti kitai niri gawai sandau hari. Nya kebuah tiang sandung dek nya tumbang. Iya pedis ati ne. Laban iya enda disambut dek. Piring ngi iya din engkah iya ukai ba sengapa endur ba tulang perabung. Iya sigi enda tama dalam rumah orang menua nya. Laban iya enda tau begulai enggau antu bukai ke datai. Antu rua mega enda tau enda dulu ari orang bukai da meri piring. Enggai ke iya nya niki ke rumah lalu ngachau pengawa kitai. Piring iya engkah ba semak tangga enda beleman enggau iya. Ba tengah laman din. Udah tembu miring, kitai ngiga orang ke bebiau. Orang ke bebiau enda tau enda di rebah ka kita enggau piring mega. Turun lima kena nasih leka biau laban ne orang ke dikangau ngagai pengawa tu ukai antu sengapa, ukai antu pia. Sigi sida ke beberita tampak nama. Ti nuan enda tegiga ke orang bukai bebiau. Nuan tau ngasuh apai aku tu. Pia ku Nibong weh. Ninga jaku Nibong nya tadi peda ada ke kasak tudah tuba. Kati enda pia da, laban kemaya kala ninga tuba tu nya bebiau. Tang ka anak iya udah nyebut, iya ga madah kediri enggai iya tu tadi. Sigi nya meh ka iya madah kediri enggai. Ka iya madah kediri nerima jaku anak iya nya tadi, iya nemu diri empu nya. Sigi amat enda nemu bebiau. Neging empu enda memunyi ninga nibung tang asuh apai iya tuba nya bebiau. Nyadi pengawa bukai baka iya ke udah dikereja kita pagi tadi meh. Maya sida ke indu Nanggung perengka piring ari bilik, kitai enda tau enda begendang tujuh renggat. Pia ga lebuh orang miring, sida ke indu ke nanggung piring enda tau ngena enda tau enda ngena kain kebat enggau ngepan sida ke indu. Anang sekali-kali ngena gari chelum. Pia ku Nibong. Udah ninga Nibong ke nyebut jaku nya tadi dia baru neging. Nyau tingat ka indu tesangkut kaki ba pemetung lebuh tudah tuai ke nanggung piring. Ngena baju chelum taja pan iya nya tadi ngena kain kebat. Mayuh mutih bukai disebut nibung ngagai aya iya neging. Nyengkaum jalai iya ngintu antu pala iya ke bisi ngeli emas ulih neging maya sida ke ngayau dulu suba ke sepiak gin. Babi tujuh kali sepa sigi udah dibunuh pagi nya. Manuk labang ke besapit tunjuk kaki enda tau dibunuh laban iya tau nyadi ke apai manuk dudi ila. Pengawa diatu aya adu ke hari diatu sida ke indu enda tau enda nyendiaka kereban piring hari diatu babi ke kena ditanju. Ganti di baru ti nuan bisi tetemu ke babi belang nya lebih manah laban nya sigi bulu orang da Panggau Libau. Tiang sandung dik ke udah tumbang udah rebah nya pan ganti baru mega. Pengawa nuan tu deka direja dikereja kitai tumu pagi pegila. Nyau datai ba maya niki ke pengabang, dia pengabang nuan enda tau enda dasuh nurun ke tanah baru. Lalu ditiki ke nuan baru. Sambut ngena babi belang mega ba kaki tangga dia. Sereta bala mayuh nya datai ba pala tangga lalu biau nuan ngena manuk labang. Asuh bejalai nengah ruai tiga kali besundang. Udah nya baru duduk. Sambut ngena piring kali tujuh. Udah miring, pengawa lalu ditampung ditanju nitihka iya ke udah dikereja kita pagi tadi. Pia ku Nibong bejaku. Lebuh semua utai nya tadi nyau udah lenak magang disebut Nibong, sida pan lalu pansut keruai. Neging lalu bejaku enggau bini seduai anak iya. Ngerah sida ke indu-indu tadi nyendia ke rengka piring nitih ke utai ke udah disebut Nibong tadi. Datai neruai dia Neging lalu bejaku enggau bala mayuh madah ngagai sida iya enda ngasuh sida iya pulai laban iya nya agi deka ngaduka pengawa iya baru hari siti. Neging lalu ngasuh labuk enggau sida bukai nya nulung iya ngiga lalu nyendiaka utai ke diguna lebuh maya sida ke nyau ngaduka pengawa sandau hari nya baru hari siti. Ya, jalai ka sekali tu ba tusun ti ke sekali tu nya uhh nya naka kitai begulai ditu menyadi uhh bala kaban belayan ba tusun ti ke 40 tu. Ok. Ya. Nya alai nibung tu baru tepeda ke indu iya ke dambi iya dalam mimpi. Nemu nya tang anak aya iya neging dinya tadi neh. Sida serumah empu. Ya. Nya pun iya nya baru cherita iya pun nya. Ok nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 40 aku nya. Meri selamat besarak dulu kitai ok. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut rajan sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 andan saban nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit bingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.